Aijja 23 tarík Októbor 2016 roibaror hóbor. Mui Ru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdut óiye dé mamalar uore báhana di ehón Busidongor mazé Rohingya ókkolore becá-becí zulúm gorér. Rasidong elakar mazé Moge hoijja tuaitó sár Rohingya ókkolottu noóiya hotá fusár loi. Mongdut doine Nátalar Moge Rohingya ókkolor mal doulot lizargói. Mongdur uttore arekbar sáikor báhana di Rohingya ókkolore zulúm gorér ar gór furai der. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Giyói dé háilla Busidongor Kuaindong hoóde fara yíanor mazé cek goríbar báhana di farar mazé militeri góli becá-becí Rohingyar gólor mazé góliyaré mal doulot ókkol luthí ligiyégói, aró zaibar cót becá-becí dómki ókkol diyé, noóiya hotá fusár loilé Rohingya ókkolore dilor bútore foijjonto dhor gólai dedde yíano zana giyé. Héndilla ódede hébarar 500 manúic Busidongottú aiyédde woktór mazé gáñçor mazé fulice lot faiyé, karfir thaim ói giyégói, ettún mazé tuáñra eçé keén goródde hoiyaré hítarattú lasottú dóri nizai 10 lak thiañ gunári loiyé. Foila cúrut Mastor Abdullah, Anuar, Foiyazur Amin, Moulobi Azizul Hók, Husin, ítararé dóri nizaiyaré bóutkún bon gorí baade ar motto thiañ 10 lak loiyaré wapes aiccé dé hían zana giyé. Mongdut doine Dóngháli Noyafara hoóde fara híanor mazé ekkán Nátala Mog fara asé. Giyói dé háilla hodún Rohingyar gura gura fuainde bilor mazé goru moic soradde woktór mazé hé Mog farar hodún Mog loi lunthíng loi aiyaré bilottú Rohingyar goru moicor sang ókkol kédaiyaré lizargói. Hétunor mazé fuainde uzor diyaré muúntu giyé bárar lizai nofaré. Ehón Rohingyar mal doulot ókkolore hítara nizor malor dóilla goríyaré lutmat goríbolla saár, zeén eddá hottú militeri ókkole hókumote zanoré honó forwa nogorí héngorí hótom gorí féler, ar eddá hottú Mog adde lunthíng fulic iíne meéiyaré Rohingyar mal doulot ókkoloré lizargói. Aró hítara giyói dé háilla, ziyán Serkombó Mog fara asé, Mog farar mazé fulic lunthíng ar Mog miliyaré dhorómoró bódda gorí Rohingya ókkolore dhor gólai dede héndilla uzor ókkol di, zendilla dhóuware hísafe uzor diyaré essá baade híanttú zagói, héndilla gorí gorí ehón hóufor mazé raikké. Giyói dé háilla Rasidongor elaka Zedi Prang hoóde fara híanor mazé bazar óiye, bazaror mazé dui zon Rohingya besakina goittó zadde woktór mazé ítarar hátor mazé kuráiyo accíl. Hétunot hé farar óicoromu Mog ze asé íte bazaror muúntu boi táikke. Ítararé dhakiyaré tuáñra hoçíyar ar oinno hotá dómki di fusár lodde yíanolla bóliyaré ítara nizor farar nohoóiyaré arekkán farar hoiyé. Hétunor mazé arekkán fusár loiyé, hían hoói nofaré dé híanolla bóliyaré tuáñra hóraf manúic, eçé foijjonto foóñiccó gái dé hén hoóiyaré dháñgorí dóribolla bóliyaré ítararé kucíc goijjé. Hétunor mazé ekzone zan cúçaiyaré zaiyé faijjé, ar zon hítar hérasotor mazé ehón foijjonto asé. Ehón dahá zadde hár elaka ókkolor mazé Rohingya ókkolore ekkán báhana diyaré endilla mal doulot ar dóriyaré nuksan goríbolla, kotol goríbolla bóliyaré hár zagar Mog ókkolor muúçor mazé ar hókumotor muúçor mazé asé dé hían zana giyé. Yíanolla bóli yíanottú basibálla Rohingya ókkolottú yó hóufor sáñte notáiyaré héndilla hámica mozbutir sáñte táiyaré ze hotár hé juab di faillé hotá fusár lodde hían fúrai zaibóu dé yíano antas gorá zar. Ehóno Mongdur uttore zibá militeri saigrong asé, yágguaye zulúm gorá roiyé, endilla fara ókkolor mazé góli góliyaré cek goríbar báhana di becá-becí hotábattára fusár lor ar hás gorí Rohingyar mal doulot ókkol lizargói hítarar fúañti Mog ókkoló táke ar fulicó táke. Ehón miyá zuaiyaré Rohingyaré eddá hottú kotol gorér ar eddá hottú mal doulot ókkol lizaiyaré ehón Rohingya ókkol becá-becí perecanor mazé asé. Ar ze farat góler hé farar mazé maiyafuain ókkoloré attiyacár gorér, aró mal doulot fúañti lizargói. Ehón Rohingya ókkolor honó sahara nái. Hás gorí mamala óiye lotiyaré ehón foijjonto hítara zulúmot asé. Giyói dé háilla yó endilla militerir saigrong uggúa ikká zadde woktór mazé uá bekor mazé zaibar cót oin dórai diyé, zeçé tinnán gór furi giyé goi. Héndilla ódede aró oinno oinno fara ókkolor mazé góliyaré becá-becí cek gorér. Cek goríbar báhana di góle héçe aró oinno ham ókkol gorí aiyér, ziyán Rohingya ókkole ekzone ar ekzonoré hoói nofarér. Eddá hottú maiyafuain ókkoloré attiyacár gorér, ar eddá hottú mal doulot lizargói, ar eddá hottú endilla hodún hotá fusár lor, ziínottú ekkána lorasora óile mottor hé dunor mazé dóriyaré fúañti ze farat góler hé farattú fañszon 10zon gorí gorí lizargói. Abbar hítararé noóile thiañ loi eri der, noóile mara dóra gorí zinda lac banaiyaré eri der. Zeétoloti mamala óiye, héétoloti zulúm aijjó dinottú dine boçí zar. Yar agottú aámfam zulúm soillé, ehónor woktór mazé Héndilla hás gorí fottí ekkán farar mazé militari goliyaré bútore zedún zulúm gorónon asé, hédun beggúlun goríyaré niyole de yían fara ókkolóttu zanaiyé. Yíanolla bóli Ruáingar murobbi ókkol, hás gorí Ruáingar zedún néki ehón sukór faní zoredde Ruáinga ókkol asé, hítaralla bóliyaré héyal goríbolla dorhás goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum rahmatullah.